Hola a todos, soy Carlos Callao, director de cocinas de la sidrería Tierra Astur. Vengo a presentaros las promociones del mes de mayo de 3 euros y 5 euros. Para esta ocasión, las de 3, tenemos un pastel templado de Cabrales con compota de manzana, una crema de quesos asturianos con tortinos para mojar, muy ricos, y una cazuelina de puré de patata con picadillo y huevo frito de maíz. Las de 5 están compuestas por un cachopín relleno de la Peral y jamón, una sartén de chipirones afogaos a la sidra y unos huevos rotos con chorizo de gochu de monte, de escanda y castaña de Asturias. Espero que vos guste y vengáis a probarlos.